Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال. Masih di dalam pembicaraan masalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mencintai akan harum-haruman dan mencintai akan babinian. Artinya sidin itu ketuju kawin. Pian pang. Pertama, sidin itu dulu ketuju harum. Nang kedua, sidin itu pembinian. Nang ketiga, kalau di dalam sembahyang itu sidin paling nyaman. Nang paling lezat di dalam dunia ini, khusus bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah sembahyang. Oleh sebab itu, ujar guru-guru kita tasawuf, ukuran makrifat kita itu di dalam sembahyang. Apabila lezat di dalam sembahyang itu kita dapati banyak, berarti makrifat kita meningkat. Tapi apabila di dalam sembahyang itu kita tidak merasa lezat, bahkan merasa uyuh, rasa koler, itu berarti makrifat kita sangat menurun. Jadi ukurannya makrifat itu bukan hanya di ilmu. Tamat mengaji ilmu sifat 20, 10 biji. Ya kan? Matannya, syarahnya pulang 10 biji ilmu tauhid, tamat jua. Ngaji tasawuf sudah sampai ke langit pertama. Bukan hanya di Mekah, di Madinah, di Mesir, di Syria, di Adan, di Hadramaut saja, sampai ke langit mengaji. Itukah ukurannya makrifat? Tidak. Ukurannya makrifat orang itu di dalam sembahyang. Pangerasaannya waktu sembahyang itu lezat kada? Inya ada nang lezat kepada Allah, ada nang lezat kepada sifatnya, ada nang lezat kepada af'alnya, ada nang lezat kepada suaranya, ada nang lezat kepada lagunya, ada nang lezat kepada pakaiannya, ada nang lezat kepada pengikutnya, makmumnya banyak, ada nang macam-macam. Kelezatan itu macam-macam. Ada nang lezat dalam sembahyang tadi karena parutnya sudah makan, sudah minum. Nyaman sembahyang, sudah segala aja sudah. Ada nang lezat dalam sembahyang karena bulan madu. Jadi maangkat takbir itu sapala Allahu Akbar. Nah, kenapa nang jadi pina hapuk nih? Karena bulan madu, dapat bini nang punggungnya kaya Siti Bedah. Nah, ini kita aja masing-masing. Kalau orang lain kada tahu. Kelezatan masing-masing itu hanya kita nang ampun diri nang merasanya. Apabila kita tidak memikirkan kepada masalah kelezatan di dalam sembahyang ini, berarti pikiran kita atau hati kita atau akal kita atau ainul basirah kita atau nur Muhammad nang ada di hati kita non aktif. Inilah yang dimaksud Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Dan inilah yang dimaksud dalam ayat Al-Quran, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Kadzalika atatka ayati tutla, apa, ayati, apa, kadzalika atatka ayati fanasitaha fakadzalikal yauma tunsa. Jadi ya, kalau kita sudah masalahnya bakacipung urusan keduniaan, kada kawa lagi nak memikirakan masalah ini, kada kawa. Kada kawa, dunia itu mahijab sudah lawan pikiran untuk kemari. Sedangkan tujuan kita di dunia ini adalah makrifat dan ibadah. Dalilnya sudah ratusan kali dibacaakan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh, apa? Khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mithlahun. Yatanazzalul amru, yakni takdir, bainahun lita'lamu. Nah, ini Allah menciptakan langit bumi isinya, lita'lamu, supaya kamu itu berilmu makrifat. Annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ayat kedua dalilnya, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Doakan anak ulun Muhammad Amin tu mudah-mudahan sikap tuntung mahapal Quran. Nah, kemudian ayat kedua, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, inilah tujuan kita di dunia. Pertama makrifat, yang kedua ibadah. Ada lagi nang paling ringkas tafsirnya. Ayatnya ini aja sedikit, tafsirnya dua-duanya terkumpul. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tafsir Jalalain, illa liya'rifuni. Nah, itu. Jadi kami menciptakan jin dan manusia. Nah, itu. Padahal bukan jin manusia aja, yang lain semuanya sama. Cuma karena jin manusia ini teristimewa dari yang lainnya, lalu disebut dua ini aja. Illa liya'budun, ay illa liya'rifuni. Hikmahnya bukan supaya. Kalau liya'budun dimaknai supaya, kurang ajar. Tuhan itu kada bisi gorot, maha suci daripada bersifat gorot tujuan. Illa liya'budun, hikmahnya liya'budun, liya'rifun, untuk makrifat kepada Allah. Lalu ada pertanyaan, kenapa jadi liya'budun dimaknai dengan ya'rifun? Nah, li'annal ibadah tariqun ilal ma'rifah. Pahamkah? Wa li'annal ibadah alamatun khassatun ala tahqiqil ma'rifah. Nah, itu anunya. Nang jadi ditafsirkan liya'budun dengan liya'rifun karena ibadat ini akan menuju kepada makrifat. Dan ibadat ini sebagai bukti makrifat yang benar. Apabila orang itu makrifatnya benar, pasti ibadat. Apabila ibadatnya ditinggalnya, berarti makrifatnya salah. Seperti ilmu sebuku, meninggal sembahyang, meninggal puasa, meninggal segala itu salah itu. Salah. Itu penting dicatat, catat, catat. Aku ni sudah 60 umur. Kada lawas lagi mati jua. Mun aku mati, kadada lagi aku. Siapa gantinya? Kada tahu ai. Kada tahu ai. Gantinya siapa, kada tahu. Nya ada nang hari itu mati, hari itu jua gantiannya. Ada nang hari itu mati, gantiannya 40 hari. Ada nang hari itu mati, gantiannya 4 bulan ada. Ada nang hari itu mati, gantiannya 100 tahun. Maksudnya gantiannya itu nang dilantik sebagai khalifah. Kalau bupati diganti berapa hari hanyar dilantik oleh gubernur. Kalau gubernur diganti berapa hari ya, mulai anu, mulai DPR anu pencalonan itu sudah ditentukan, melantiknya berapa hari hanyar menteri melantiknya. Menteri itu di apa ngarannya, dicalonakan si A si B, kemudian dilantik oleh presiden berapa hari. Nah, itu semuanyaan permisalan aja. Ada nang sekali dilantik 100 tahun hanyar ada gantinya. Mahadangnya 100 tahun dulu. Pun lawas banget lakonnya teh. Mi'ah sinin. Kalau misalnya wali kota mati, diganti, dilantik, itu mungkin di dalam ya semingguan lah. Kawa aja si anu, ya kan? Pembakal, camat, iya, iya, iya. Mudah aja. Nang zaman wayah ini bacalon. Ada calon sekian, kemudian diturunakan jadi tujuh, jadi ampat, kemudian jadi dua. Mulai pencalonan nang banyak ini, siapa nang banyak manapal nitu nang cagar timbul. Sampai guru-guruan nang mausulakan ini jadi bupati, gurunya ikut membantu lawan bupati nang zalim. Berarti guru itu guru zalim. Ini nang ngaran ulama, ulama nang warasatud dajjal ini. Ini merasa kada merasa terserah, matinya kena kada beriman. Kada beriman tuh. Sebab Tuhan menangati wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Apalagi sorang masuk ke dalam golongan zalim. Tarkanu aja kada boleh. Sekarang zaman tuan-tuan guru disuruh meneken, mendukung. Jadi hati-hatilah. Jangankan mendukung dengan tekenan, Nabi Musa aja, ya kah, lawan Fir'aun didukung oleh Bal'am bin Ba'ura dengan doa selamat, sehingga si Fir'aun itu selamat, sudah mati kafir Bal'am bin Ba'ura. Hanya tukang bacaakan selamatnya aja, doa selamatnya aja. Apalagi mausulakan ini aja nah, nang katuju ka diskotik ini aja nah. Jadi apalagi nang kaya itu sampai taucap, saksinya Rakib Atid. Bataubat barataan sudah, napa ini? Itu bukan mahancur Martapura, mahancur agama. Tapi jangan maadaakan macam-macam demonstrasi sebagainya, jangan. Kita doa, doa lawan Tuhan aja. Sebab doa silahul mukmin. Kalau waliullah Ta'ala itu sudah kada setuju, hawas, jagalah ghiratullah. Akan timbul girah dari Allah Ta'ala, azab yang akan datang. Hati-hati nih nang pina jadi guru agama, guru agama nih, nih. Baada handak bapilih bupati, handak bapilih gubernur, handak bapilih napa, wali kota, handak bapilih napa, bapilih wali anak aja gin bapilih dulu. Ada kah abahnya? Ada. Abahnya kadada, siapa pegang gantinya? Siapa gantinya? Kainya. Ada kah kainya? Kadada. Nang sanaknya. Kadanya mau pang limanya abahnya kadada, kainya ada langsung dangsanak. Nang dangsanak ini pulang kada kawa menikahakan, kada bisa menggatar sebagainya. Iya nang jadi bawakil lawan pangulu. Paham lah? Mun pangulunya nini zalim, fasik, sah kah nikahnya? Ayo. Atawa saksinya aja, bisyahidai adlin. Tapi kita kada boleh emosi mun karena diri. Tapi kalau karena agama, Rasulullah apabila hukum Allah Ta'ala itu dilarang, seperti ayat wala tarkanu itu ada nang melanggar, Rasulullah kada kawa ditahani marahnya. Siapa pun kada kawa menahani. Kasian ulama-ulama kita nang tuha-tuha, nang mati-matian itu nah sudah memperjuangakan nang sabanarnya nitu sidin nah. Kasian, kada disambung oleh nang dudi-dudi mempertahanakan nang hak bujur-bujur itu. Kasian. Mun sudah nang itu pang tadi. Mun sudah kapala, takapala tahi. Buntutnya urang nyambat buntut apa? Hah? Nah iya. Nang ujarku lamun kapalanya tasolih, abahnya tasolih, anaknya Umar, urang menyebut Umar bin. Lamun kapalanya sudah zalim, nang anak buahnya apa? Maka cucuk banar sudah. Pabila nininya zalim, nah bawahannya nini pas zalim jua. Nang katiganya zalim jua. Sama, al arwah junudun mujannadah, sama. Jangankan handak mencegah kemungkaran di lain, mungkar di awaknya aja kada kawa menangatinya, kada kawa maampihi. Muha ai. Balawan kita sekalinya, balawan. Nang dikhawatirkan giratullah turun. Kalau sudah Tuhan itu sudah menyemburu bahwa seorang kekasihnya ini diremehkan, bala nang akan turun. Kada katangkisan lagi cagarnya. Kada katangkisan lagi cagarnya. Nang ngaran ini hancur, ni hancur, ni hancur, ni hancur, ni tabakar, ni tabakar, ni tabakar. Kada kawa ditahan lagi. Nini kena bunuh, nini kena bunuh, ni kena bunuh, kada katahan lagi. Apabila sudah giratullah itu turun, Ini tuan-tuan guru nih nang dipadahi nah. Pertahankan kebenaran, jangan mendukung nang salah. Kasian aja wahini nasib urang nang jadi guru. Nya murid ada pang bisi, jadi nang diunting urang murid ini pang banyak. Pabila sikung nini maumpati sama lawan nang banyak nitu pang. Sedangkan Bal'am bin Ba'ura cuma membacakan doa salamat aja matinya kafir. Sarongon aja membacakan doa salamat, apalagi nang ayo kita bakumpul 40 sembahyang hajat. Ingatakan su'ul khotimah, su'ul khotimah, su'ul khotimah, ingatakan. Percuma hidup mati kada baiman. Nah, pada hasilnya mati kada baiman. Biar kaya tanggul, tanggui surban. Mun matinya kada baiman, biar kubahnya tiga lapis, mun neraka di dalamnya. Sama lawan jamban. Jamban tadi andaki kambang di atasnya, bawahnya napa? Tahi jua. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi waktu sumbahyang nang paling lezat, dan inilah ukuran ma'rifat di waktu sumbahyang. Kita ini handaknya itu berpikir waktu sebelum sumbahyang itu nah, mendengar urang adzan, apakah hati kita itu gembira ataukah mendengar urang adzan tuh hati kita biasa-biasa aja, ataukah hati kita mendengar urang adzan itu sarik? Ya bisa jua. As-salah, khairum minan naum. Itu lagu Makkah bahari itu. As-salatu khairum minan naum. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Makkah bahari. Nah, lain Mesir wayah ini, lain pulang. Mesir wayah ini. Asyhadu an la ilaha illallah. Bah, atau lagi sarik banar gusin kedre. Bahari di Tunggirang subarang tak ada urang bang nyaring banar, tapi panjang bangnya. Ujar arwah Datu Adu, siapa nang bang subuh tadi di subarang tu bagus banar suara. Oh, si anu pun kiawakan pang, bah, gembira datang menyubarang. Siapa sembahyang anu bang subuh tadi? Ulun pun. Bagus banar suara, tapi nyawa badosa. Kalau kau bunyi lagi, apa panjangan? Nang ngaran mana ayunannya itu labih pada tulisan nang di kitab fikih. Jadi handak bapapilih Bilal telah dipilih jua. Hatib pulang. Sumbahyang subuh berapa rakaat sana? Dua. Sumbahyang zuhur ampat. Kanapa Jumahat dua aja? Khutbah gantinya. Nah, jadi kalau sumbahyang dua rakaat berapa menit? Taruhlah umpamanya lima. Khutbahnya ini lima jua. Lamun khutbahnya saparapat jam, berarti sama lawan sumbahyang johor lapan rakaat. Yo, ujar Guru Sin Ali, macam apa unda handak turun ke masjid lamun lapan rakaat jatuhnya? Guru Sin Ali teh sidin sedikit karas sedikit. Lintuhut karas jua pang. Ham, urang tuha. Ya, kita ini kan alhamdulillah sampat badapat nang tuha-tuha. Nang tuha-tuha tu mamadahakan nang kaini nah unda nang jadi kada umpat lagi di Darussalam ni nah sababnya. Nang jadi unda ni kada umpat lagi nah di muka situ sembahyang di masjid unda di buncu aja ni nah sababnya, urang tuha mamadahakan. Nang jadi unda tuntung sembahyang Jumat tajohor pulang ni sababnya, urang tuha-tuhaan mamadahakan lawan nang taparak lawan sidin. Dirusak urang banar sudah masalahnya satiap segi sudah. Bah, kada gagampangan handak masuk surga ikam matinya baiman. Kada gagampangan manjaga iman nang kaya mamingkuti bara api. Ala inna sil'atallah ghaliyah. Ala inna sil'atallah hiyal jannah. Perhatikanlah bahwasanya mata banda nang mahal daripada Allah Ta'ala itu adalah surga. Mahal. Huffatil jannah bil makarih. Apa bis syahawat itu? Huffatil jannah apa? Bil makarih wa huffatin nar bis syahawat. Kalau kita ni salah jua ya nah. Mengaji lawan guru nang tuha-tuha bahari di sekolahan aja. Nang duduk lawan sidin baelang baistilah jarang. Nya kaluarnya waktu nang baduduk beduaan itu sidin manasihat kaini, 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 kaini. Nah, lalu dapat wasiat-wasiat sidin itu nang supaya menuju kepada husnul khotimah. Itu tadi masalahnya tentang wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Kalau takumpul bubuhan qori, apalagi ada ulamanya, arwah Tunji Mughni Marwan tahadir, sidin lalu mangaluarakan wala tarkanu aja ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Nah, ujar Guru Saman Mulia, wala tarkanu aja sudah dilarang, apalagi sorong jadi urang zalimnya lalu saikungan. Rukun aja kada boleh, harus kita putus hubungan. Mulai sekarang kita tidak ada hubungan. Apa sebabnya? Kada masih. Wala tarkanu aja sudah nahi dari Tuhan. Maka muntung ittaqullah, ittaqullah. Tuhan manangati wala tarkanu. Napa karena artinya antara ittaqullah lawan wala tarkanu itu mana hubungannya? Muntungnya nita basalungkui lagi sidin, batungkat lagi nah. Nah, khutbah nih tadi jangan panjang. Malaikat itu tahulah menyumpahi. Khutbah tu isinya nahi mungkar. Nah, ini nah riba, ayatnya nini, hadisnya nini, tinggalakan. Akibatnya ini, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sudah ya. Ini kada paksina, naksina, paksina, daksina, apa ini macam-macam yang dibicarakan. Macam apa ini? Pokoknya jumlahnya itu pang tadi paling minimal anam rakaat sembahyang johor. Lamun Rasulullah kan sallallahu alaihi wasallam yutilus salata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah.